Keini in hriat tak Marka a ziak a reng ata Mathaia, Marka, Luka, Johana hin Jisu Krista roinpui taka awmna thuhai, Jerusalema a fena thuhai kha a ziak veng a nih. Khawte main Chanchin Ṭha in a ziak mak ti thei mak mai a. Mathaia bung 21 a chang 11 a khan a ziak a. Marka khan a bung 11 reng ata kha a ziak a. Luka khan a bung 19 a khan a ziak a. Johana khan a bung 12 a chang 12 a khan roinpui taka a lutna thu a ziak. Ania chu Mathaia a ziak kha a dang viat a, Marka a ziak kha a dang viat a. Mathaia khan a ziak a, sabengtung kawla a te, a ti. Hnian ni ta, sabengtung a kawla te, a ti. Ania chu Marka chu sabengtung te, ti rawk a, sakuartung te, ti rawk. Khasi ka khan Marka ziak a khan, tep inlang. Khan Jerusalem khua an tung tawnin Bethphage le Bethany khua kawl Olive tang an hong tungin, a ir chu tirhai laia mi inhniatira an tuong. Nin maton khua son fe ong lan, nin tungin chu sakuar tungte in irkhit, tute la chuong ngai loina va hmu nin ti, kha kha sut ung lan, hong kai roi. Khan tu khomin kha kha i thaw maw, nin i kai, tiin nangnia ir donin chu Rengpan ai zong keng. Hong inthak tir nawk zoi kin ti ti roi, a ti a. Pathianin kha thu thiang ei tepna kha ei reng ata ran malsawm per se Krista hmingin, amen. Ama taka important tak i nuam hi Rengpan ai zong keng ti le sakuar tungte, ai ti, sakuar tungte hi important taka a vuan hi ni la khang a nih. Jisu Krista kha ramual miin an inhre man tein Zakaria hai reng khan a zuang hrang thu an lei ziak ta te. Jisu Krista zuangna hrang thu hai khan khana ei awm hai kha Zakaria a bung 9 a chang 9 a khan a lei ziak ving ta te. Jisu Krista zuang hrang. Hang khana a roinpui hrang ei awm hai kha ramual miin awi se hai, awi naw se hai. Khasi ka khan a vuan a hin Jisu Krista kha sabengtung, ama lo kha sabengtung chunga chuong loin sabengtungte a ti ni kha. Mathaia khan chu sabengtung le a kawla irkhit a te keng a ti na. Inhni Mathaia ziak a khan chu, Machi Dictionary khan ki en a, an ruoiin an hong tuong a chu a te chunga keng Jisu Krista kha a chuong a ti. A te kha ei maw important na i thaw takin maw i lakna san ei tin chu a te kha thar a nih. I lan nim loi tina. Tute la chuong ngai loi. Sunin ki ngaituo, ki ngaituo. Ramuala reng haiin sakawr an chuong hrangin chu train sai an i chuong. Train ti hei in hriat hrang irchu sai ai ni hrang a nih. A chuong man khan an irchu hrang a nia, sakawr hi a phut a khan irchu loi i lan va chuong ta sien la. Chuong thei ni maw? Chuong thei vet naw ni. Sabengtung nawm kha khang khan ei ni hrang maw ni ma. Irchu dap loi, mi lai tawn dap loi a khan Isuan hong kai ung la ma khan chuong ki te ti te a. Ki ngaituo vong vong a. Pathian a ni sika Pathian thu a awi a ni kha te kin sa. Ramual thu ni sien chu sabengtung kha i tik lai khom mipui kar a khan sabin fe naw ni kha te. La chu dok ngai loi, la chuong dok ngai loi, mi la fe dok ngai loi. Ai chuong kha te kha reng khan ramual reng ni mak ti kha in hriat kha. Irvana reng a ni ti kha in hriat. Mizan khan, a vuan a khan, zing hai a khan. Mini kuma Palm Sunday khan tuten thaw thei mak me, lockdown an ti a, tute thaw thei mak hai a. Kumin chu a san riam hai an irsiam khom ning a ta. Khasi ka khan ei en, ei en in chu, zing a khan an thoi a, mitin hai an thei ang takin lampui a an fe a, tum awn hai an nei naw khom a, thing awn hai man an khiak a, an khek pui an fe. Ania chu ei Bible taka ei ti chu tum awn hna. Jisu khan lampui a ama an fe lai taka khan, i thaw maw tum awn hna le le te an thaw ta rek a? Question awm ta sien la. Ama lai khan Jisu Krista kha reng a ning te. I thawm ama dawr mipui an i chan ti question um ta sian lan, Jisu khan Jerusalem a lut mana khan damloi tam tak hai len dam ngai ni kha. Kha khua khan Bethany hai khawkawl hai khan mi damnaw tam tak an dam ngai sikin an inhriat a ni kha. Kha kha Pathian a ni ti mi tin khan an inhriat a. Khan keng Jerusalem a hong a khan mipui tam tak an i hong. Group hni an um a ni kha. Group khat kha Jisu Krista inhretu hai, a indam hai, a sin inthaw, irkhel hmutu hai khan nia. Group khat kha Farisai hai a ni kha. Farisai, Jisu Krista enirchiktu hai. Itin ang takin maw ama kha sualna zong mai maitu hai kha. An nin te an tam hluk ta kha te. Ama lai tak khan tum on hna le le khai thawm a zong a. I thawm a gulap par ngan lei pai ma hai a. Reng dang an nin te par dang dang khan lei pai rang ngoni ma. Rose par hai khan Pathian lei lawm hai sian chu awm a ti. Gulap par hai mani Pathian lei lawm hai sian chu awn a ti. Tum on hna le le ti thawm an thaw trek a. Question nong si. Pathian a ni sikin tu te lai hmang ngai lo tum hi ei ram ai om ma. Khajur per an ti. Ram dang hai chu om ngai. Khajur a ni ti khan sang pan om a ta khi rel khan hnai. Ama hna kha in te hmang hun boi a ni kha. In ei sin na thei ngai khom ni mak ia, in sing pa ni kha ama hna kha. Ama mi hai hmang nuam loi hai kha Pathian in reng a ni na zara a hmang khom ni. Kha reng khan in thiat thang. Ei reng pa Pathian ei sat zie. Mi i hmang ngai loi tak tum on hna kha a hmang a ni kha. An chu vel khat a chardong ai om tak chu sabengtung a hong a. Mihriem hai mi lung ai fel dan kha ki ngaitua ma lai khan. Nang le kei om in lan te puan maw pha i. Sabengtung rang khan maw puan ni pha rang ni sa rang. Ania chu ama lai a an puan lei pha dan a khan. I mon in an ti ran tin chu an mi lung ai sat zie. Pathian an in lawm zia an i nei mur di an i pek a ni kha te. Thuai a puan tha len dap kha te. An i lawm sabak a ni kha te Pathian kha. Kha sikan ir valer nenga reng pa ni kha te. Israel hai hnol hai khom sian. Juda hai hnol hai khom sian lan. Ir vanler neng reng pa ni kha te. Itin maw in hriat ir vanler neng reng pa. Jisu Krista a zuang suak lai a khan. Luka bung 2 chang 11 in. Luka bung 2 chang 11 a khan i maw i ti Jisu Krista khan ai ta san a zuang suak rang ni khan. Ei ti kha a vuan hin nin ta rang in san in hringtu a suak ta. Reng Krista chu a ti ni kha. Mitin ta ranga san in hringna kha Jisu Krista kha reng a ni kha te, van ha mi hai murdina ni khek kha te van reng a ni kha te. Hi hin in hre ta naw hai khom sian lan ama ni khan reng a ni na ti in hriat ni. Khang khan Davida. Kha sikin Luka ziak a khan ei ti chu Luka bung 1 a chang 2 a khan Davida ang in reng in siam a ti. Jakoba ir chi hai chunga khan reng in om a ta. Aram in mong ni nei naw hi ke ngai. A suak man te a lei om ke. Reng a ni kha. Ramual min oi ri se hai, oi naw ri se hai. Pathian in reng a lei zuang siam a ni tak sikin ir neng a khan a hong suak a Jerusalem a khan. A thi rang ton ton ta ke. A thi rang ton ama zoi choi thi rang ta ke. Kha sika khan a thi man khan roin pui takin Jerusalem a khan reng a lei hong a ni kha. Ureng hai sakuar tung ki ngaitua bong bong a. Kha sakuar tung te kha. Sakuar tung hi gada an ti. Mi hai an i en nuam naw tak a ni. Ania chu Pathian in kha kha an thang a ni kha. Sakuar tung hi i entirna maw i tin chu mi nunnem a ni kha. Ramual a reng hai ni doina rang in sakor an lak a ni, sakor sen, sakor ngoi, sakor dum a hrat hrat ai sakor hai an lak ngai. I thawm a ti chu ramual a reng an ni, mi that rang, mi vik rang, ramual a reng an ni. Ania chu ei reng pa chu ramual a reng vai maka ei van a reng, i reng maw i ni, ir ngeina reng, a ti a ni kha. Remna lal, a ti kha te. Ama remna lal ai ti kha Isaiah bung 9 kar chang 6 a khan a ti kha te. Pathian chu ar hming khom ar khel i fuktirtu Pathian hrat, kumtuang pa ir ngeina reng ti an ti. Isaiah a bung 9 ka chang 6 khan, ei ta hrannai pa pekin a om a, darsoma roirelna khan a ti. Kha sika khan a suak man dai ama kha chu ar hming a lei om ta reng, i ngeina reng a ni sikin. Gada chunga khan hong i chuang a ni kha te. Gada kha i khom tin la ni te te. Min gada hai hi na, a ni ti chu, जितना लोभ देगा, इतना ही चलेगा. Oi chong thei sian chu thang khan chu ti no ni hai. Chong thei tamaka. A rik pe li kha i hrat li. Hrat ta nget no ni mo, suning kin sang mo. A rik pe te hrat ta nget no ni mo, fe thei zan tamaka te, a rik pe te hrai a keng ama kha. A nuam a ni ma, a rik pe kha i nuam ni ma. Nuam maka a fe la ta ni ta te tung li prong tia. A tung ma ka te po khan a del rang ka te. Ramsa ni khomin ten rian na. A tung li pin te a rik kha stop a ti na. A tung ma ka khan te chin te te na fe khom na i del ngot thang a ni kha te. An tak khoma i tho. Kha sika khan ke i ngeina reng. Jisu Krista khan kha a min mol tak a ni ti, mi sano tak a ni ti hai le, min tot tak a ni ti hai kha, Jisu Krista kha kha sakor hmang a ni kha. Kha sikin u reng hai, ei reng pa chu, mi var hai, min to hai, hmun khatin a en a, mi var hai a side a tho pai a, min to hai an thang a ni ti khan, kha khan a ni kha te. Ir neng le, ir van reng pa ni ta thu thu mo ni ma, ma chia zing na ni te ni tho ma sai pui a in thang loi. I tho ma sakor lian a in thang loi, in thang thei a ni kha. Ania chu gada le in thang. Gada kha mi thu oi ngai an in pel dra, pel rak ngai ni sika khan an thang a nia. Ani kha chu Pathian reng a ni na in kha te in hriat rek chu. A thar chak an thang a mi la chuang ngai loi kha tik lai ai fe na ngai om ni loi. Min lai ton ngai loi a ni na lua khan mi na. Reng pan mi hriam ai lungril a sin siat thei. Thil tin reng lungril a sil thiam thei ti kha. Kha gada khan ai sil a ni kha te. Ramwal reng ni sian lan gada lungril kha sin pe no sian lan i tin mo fe rang. Mi lai chuang ngai lo kha te va chuang ter chok zoi ta non mo. Il hlum in il hlum a tin per a ta la chel thei lo non. Train sai om ni loi kha te. Bible te phai nan ti dan in chu pre-planning a lei tho khom ni thei a ti. Ane te Bible a lak pre-plan kha lei om ma kha te. Advance planning a lei tho tia kha kho ter jik ma. Va ruai ung lan, va sut ung lan hong choi roi ti. Kha khan reng a nit na ti nin in hriat na in khat. Min nang an ir don in chu reng pa nan nang keng a ti. Bible a hin reng a ni na kho kho ma in hriat. Jisu Krista kha thi ton hai khan Pilata hai khan an chel lai khan Pilata ti mo ti. Juda hai reng mo ni ni, a tia, o ki ni, a ti a ni kha. Ma khan te reng a ni kha te. Ania chun ni hai khom thudang thudang a chu Johana hai khan mani. A dang a khan chu nin en nok in chu. Mathai a khan chu Juda hai reng ki ni ti. Johana hai khan nin en nok in chu. O ni ni ti kha te, ai ti kha. Kha sika Mathai a ziak a khan Juda hai reng ni ni mo tia. O ki ni ti na sam kha te. Han chu khon ma reng ei in hriat nok tak tak a ni kha. An nin ramwal min reng son ma hai a. Ama dor a tho khom in Farisai hai le Sadukoi hai mi var hai dan ir seipu hai te an sel ngot a ni kha. Ma chi khan a ti kha te tangka kha khon mi pek rang. Farisai ko lai pek rang a ti te ni chel zoi rang. Sum kha Pathian sum kha khon mi pek rang photon lim om na khan an ti a ni kha. Jisu Krista kha chel ngot rang. I tho mo Juda hai, Israel hai kha Rom an dar sunga om an ni kha te, Rom suak kara om an ni kha te. Rom thu oina kha ei nei loi mani. Pathian in hi lim hi khon mo pe roi a ti. Kaisara thil kha Kaisara pe no roi ti sian la chu chel an ta ma kha. Hi hi din Kaisara hi a condemn ting a ta governor hai hisap a khan Jisu Krista kha jail a fe rang a ni kha te. Pathian a ni sikin a len hriat. Ping a ni. Thil an hong i choi kha. An condemn na rang. Ngot a keng a ni kha ti keng hriat rang. Mi var hai in ke chong ir don a ni kha te. Kha sikin reng a ni na in hriat nok chu. A lu chunga khan Juda hai nan hnol a chu. Pilatan Juda hai reng ki ni. Ti na le zik ta rek. Juda hai reng a ni ti na le zik nok ta rek a thi ni suna khan. Kha sikin ramwal mi khan an oi mo, oi ma hai mo reng chu reng a ni kha te. Thlapu a tuna hmel en in an tem na ken en van men reng, reng pa mo ni ma, a ti a ti ka ni. Ei reng pa Jisu Krista kha kha sika khan a guan a khan an lal. takin voi khat mama khan van lem lenga khan, a hring sunga khan ei hong a ni. Ama hi Hosana ti hi nin hringtu tina, nin zawkpu tina ti. Bible theituhai na ten sandamtu tina, san kha ama ta nia, dam kha eini ta ni, san dam. San kha Rengpa na ni, san na zar in eini dam a ni khate, san in hring, ama na ni san sik in einihai hring a ni khate. Hosana ti kha san in hringtu tina ni kha. Kha sikin san in hring hi ei Rengpa Jisu Krista zara ngot ke san in hring ei ni. Ei chin tho sika san in hring ei ni mani. O, ti ai khom a kar kara chu ki ngaitu ngai. Khan ni sian lan Ephesia bung 2 chang 8 a khan ei mun chu. San in hringna hin eini i tho suak ei ti kop ma. Iemna a san in hring. Eini sinthona zara san in hring ei ni mun i sawn ei sawn. Ei sin sa sin sikin Pathian in lung an in kham ei sawn ei. Khan ni sian lan a san in hringna chu a hlawna ni pek a ni ke tin na voi. An in rena i tho mani san in hring a ti chu. Pathian in mihriem a siem a, ama angin a siem a ti. Ama angin a siem a, thuk a pek sikin. Ama sik khan hoia ni san in hring a ni te. Kha sikin eini Tita ziak a khan bung 3 chang 5 a khan, einin thil ei tho in sa sikin ni loin, mi lungkhamna zara khan, Pathian lungkhamna zara khan, ani san in hring. Hosana, ni san in hring. Pathian in ni san in hringtu a ni ti an in pak. Rengpa hming sika Hosana, Hosana, Rengpa hminga hong ai chu. Rengpa hming sika hong chu an ti ni kha. An lei khek a ni pui tam takin Hosana, Hosana Rengpa hminga zuang chu inpakin om ri se. A ram zuang tung khrang ei pa Davida ram chu inpakin om ri se. Davida ram ei ti he ram mur di pumpui a ni ta. A ram pumpui hi inpakin om ri. Hosana, ni san in hringtu Pathian, ni san ta ro tina, ni san in zawk ta ro tina ni. A thi rang ai khom kha ka khan an lei in hriattir anga nom an lungril reng khan. Kha sikin nangma hratna kha iem naw ro, Rengpa hratna iem in ti kha, Thuvar a khan bung 3 chang 5 a. Ni lungril mur din Rengpa iem in lan. Nangma in hriatna kha nghat naw ro. Rengpa hratna kha iem in lan, nangma hratna. Nangma hratna ni nghat a ni chu ite tho theina om naw ni. Nangma hratna zarin ite hmu naw chi ni. Ei Pathian hi reng a ni ti kha nangma zara khan ite hmu theina. Kha sikin reng a ni ti hi a vuan hin. Ei Rengpa zara a vuan hin ei hong a nia. Eini khom ei Rengpa zara a vuan hin ei hong tung a nia. Ei inhlim ei ilawm a nia. Jisu Krista hi rammuala reng vai ni maka. Rammuala khan reng ni maka ama chu irneng le irvan Rengpa a ni sikin. A inthang om kha mi inthang loi taka inthang. A phul hai om kha, a par hai om kha, tum hna keng par in a hmang a ni kha. Mihriem hai lungrila i tho ma tum hai tu ten hmang ta ma hai tum ten. Jisu Krista vai keng kha a loina khan an lei dap a tum, an lei dap a ti. A dang reng reng in te Bible a khom om mak mipui ma hai tum han te ti. Ma dor man a tam ta, an fak ta, an nek ta ti hai khom. Pathian in a nang naw tak hai kha mi an nang ngai tina ni kha. Han mi la i tho ngai lo tak i tho ni kha Pathian in. Kha ang den khan gada hi tho mo i hmang ai tin chu. Mi hai na ni hmu mak tak le ni hmang ngai lo tak. Tu hai er doi na mo gada chuang a fe rang u reng. Gada hi ten do, gada ni hmang a ni kha. Tu ten hmang ngai ma hai. Gada hai chu ani hmang na hi chu. Sepai hai nan hmang a. Khi LC ha, line hai kin kin hmang ngai. Mihriem chuang nang mak ama gada chung a khan. Tu ten choi nang ma siam pe rak roi fe pat. A fe na rang te na i fe rang. Kha ngan to. A na sai te ti ma. A fe nuam loi zoro khom om ma. A rik a hrat dor nan in fe tir kha nga mi. Mi nunnem a ni sikin. Ei Rengpa Jisu Krista kha a reng kha rammuala reng a ni naw sikin. Rammuala reng le vana reng. Thu nem tak, ngaihlawm tak a ni rang sikin. Gada chunga le le khan a vuan hin ei zuang a ni. Kha sikin gada kha Rengpa na in nang a ni chu. Nang le kei om Rengpa na in nang a nang. Min nang hmang dan naw hai khom sian lan. Mihai ni tep ta naw hai khawm sien lan, rengpan a nin nang a nang kha. Kureng hai, gada kha nang a ni rengpan. Tun maw nang te rengpan a nang tu te lan sar te tu reng maw khaw taka maw i maw hming i hai ma hai na. Bible a khan om. A tun lai a hin ni sien lan. Kha khan nei nun hong, ni khuang hi hong la lik ta hai sien. Tun maw in nang, aman a nang i maw hming khaw taka mi maw, i maw i sin ngai. Question, question. Ania chu Pathian kha tun maw in nang, an ti te. A va fe man dai question rang man hriet an san rang man hriet. Kha sikin kha kan pieng. Reng ti kha, ei in hriet. A va fe man dai khan ai ti pai ti ruai va fe din ta Bethphage khan. Bethany le Bethphage Jerusalem kha kilometer 2 vel a hla ti. Bible an om maka commentary hai. Ama sunga khan va fe ung lan Bethphage khan va fe ung lan in mas khona khua. A khit kha hong pui. Nangni an ir donin chu rengpan an nang. Ti roi tia kha. A lei in hriet ving ani. Ani tiang takin an ler tam. Hante an hong ngaituo te pre-plan naw. Ana te advance a lei plan ngai. Ani chu ni loi Bible. Pathian chu a zuang rang question an hriet a, a hong rang question hai khawm. An sar khawm nem sir ving ani. Kha sikin reng ani ti hi. Ei in hriet ani. Kha sikin varna. Aman hriet rang khan varna a nang in te. A lekhathon Johana bung 1 a chang 5 khan ei ti Pathian chu var a nia, ama khan in thim reng om. Ni khat ni khan kiti, mitthi hmu theina mani, hmuna, hmu theina ni ma, hmuna. Hmu thei chu i mani var. Ki hmu ngai tin lan lai nan zing pe khak sien hmu thei in maw. Ureng, hmu thei naw chini. Ni mit meng om om sien zing khak sien hmu thei naw chini. Hmu theina chu var ni kha te. Rengpa var khan. Tu khamoi sunin thuk. Ei tin chu. Tirko Paula kha ni kha te, Saula kha. A fe lai a re, Damaska khuo tung lai tona khan. Pathian varin ani dek tu ta ti kha te. Rengpa var kha ki chunga zuang om a ti, a inhriet kha mi ni hre ta. Rengpa var kha chu an hriet a. Nang hi ni ni, nang hi ni doitu ni ni ti kha. A kawl a khan a ti pe a dang hai khan in hre ma hai ti. A rual hai chu khon ri an inhriet. Tirko Paula, pei na inhriet. Kha kha Rengpa var ani kha te. Kha ang khan thuruk enkawltu rang Christian hai bai ke. Ei inhriet ani kha te. Var naw in lan chun hre naw i Pathian thu hi. Pathian thu hi ei var sika inhriet ni maka. Pathian ata varna nang a pek naw chun hre naw ni. Kha sika ti Petera hai khai ti pe hai, tirko te hai khai ti pe hai, Mathai bung 13 a chang 6 khan. Nangni chun in vana sa, nin i hmu nin inhriet sik, thei sik. Nin vana sa, a ti. Nin hmua nin inhriet thei sik. Hi i hmua inhriet thei loi tam tak an om. Deipu hai khawm nan ir zuk ani. Inhriet thei ma hai a ti. Nangni chu Pathian thuruk nin inhriet. Pathian chang varna nin nei khan in vana sa ni kha te. A ti. Eini khawm ei vana sa ke ti ngai a kar kar a chu. I thaw maw Pathian thu ei inhriet thei sikin. Ei vana sa. Mi hai tam tak ir chong ir raireltu tam takin inhriet thei ma hai. Bible an hmu khawmin an tep khawmin an thienna ram chang reng reng an thei loi a. A vuan te nen Jisu Krista reng la ti thei loi an om hi. Eini in riang min mawl. Bahar mi hai. Mi ni tep loi hai. Gada hai. Ani chu Rengpa nei ni hai chu. Ani inhriet tir sikin ei vana sa ni. Reng hai kha sika, eini khawm. Rengpa inhriet sikin sa. Pathian in kha sikin, sinsa sin rangin pen. Sinsa sin rangin Ephesia bung 2 chang 11 a khan. Thilsa thaw rangin Jisu Krista khan siama i om ani. Sinsa sin ranga siama i om keng a ti. Ama kut suak ei ni. Pathian kut suak. Pathian in i thaw mani siam. Sinsa sin rang. Table ei siam i lo ranga maw. Ir ziakna ranga. Ka maw omin keng ei sin anga ka maw ei sin pai maw. Dustbin ni sen inte ama khan dust paina ranga. Kheng ni siam le bu nekna ranga. Khang khan mihriema siamna bik tak chu sinsa sin hranga an ei siam a nih. Ama khan inhre loin nuam ring an ei awm a. Ei hringnuna hin ei hmangin chu Pathien hi a beidawng a. Kha zikin thulung lui dana khan dan thum inthum a awm a. Ama inthum a khan, Mosia dana khan iem a ti, Pathien hi iem roi, sinsa sin roi. Innunga chu sinsa sin thei reng reng ta maka zawlneihai huna khan chu iem a ti nawk ta rek. In le tung lan, vanram kai nin ti ngot ke. Sim ro u, sim ro u, vanram a nai ta nge an ti nawk ta. In let roi, vanram a nai ta ngot an ti. Jisu Krista hun lai khan chu in sim tir hranga zuang keng ki ni a ti nawk ta. Sim thei ta mak me a, ite thaw ta thei ta mak me sikin, Jisu Krista thisen nget kha nang ta sikin, ama nget kha zuang a, roimpui takin a awm hnunga hin, ite thaw thei ta naw sikin, thisen nget a nang tak sikin, einihai ner tan hrangin a zuang a nih. Matana khan, mani kum pen khan, ei ler chu a nih Hosea khan. A nupui Gomori, uire va nei ro. Hosea zawlnei, uire kha va nei roi tin ma Bible-in a ti. Chan tong a awm a nih. Ni nupui kha uire ni, Gomori kha va nei ro. A va fe a, a va zawng a, uire kha an lei zuar tak a ni kha. A va hmu a chu an lei zuar tak. An lei zuar tak in chu chawk a nang a ni kha te. Barlihai ler chawk a hau tuam ro ka ti na. Khang khan Jisu Krista kha Eden irhuana khan sualin an ei bawm tak sikin, kha sual kha eini kha sual renga ta kha, a ner chawk an lei awm tak sikin, ama ner tan hrang khan ama thisen nget a nang tak sikin khan, kha sika kha thisenin a ner chawk a nih ti a nih. Kha sikin u renghai, ama Hosana, Hosana ti zoia khan, mipuihai an lawm an hlim, a chim rip chu. A chim riphai kha san an tak a si. Tuhai mani dan erchupuihai le erchutirtuhai nget khan iang tak a si trai i mani ti naw. Ei thaw manai tehai teng paring hin an ti ta ka, a tia khan. Iem a ziak hai. Mathaia khan chu iem a ziak. Jisuan naitesenhai le irtuneklaihai baia khan, inpakna a kitir ti ni ni tep loi mani a ti. A danga khan chu a ti nawk ta rek. Luka khan chu a na uanin ke. Luka khan chu Rengpa irhminga hawng chu an inpak an awm san ti, irvan irneng, irngeihai leng sien an chung taka ti zoin chu. Nangni ki hril, Luka bung 19 kar chang 10 a khan chu a ti khan chu. Nangni ki hril hi hai lai hin dai takin chu hi lunghai luan an ei khek suak thang keng a nih ti nawk ta rek. Luka khan chu, nangnihai dai thek ung lan, Hosana ti naw ung lan chu lunghai kei khek suak. Pathien thilsiam, Pathienin a thaw thei thek a nih ti kei ti khan. Kha sika nang ni nuam a hrang, ni ma ni nuam naw hrang Pathien sin thaw, ni nuam naw chu thaw zel naw. A nia chu Pathienin nang an phut a nih ti kha in hriet a poimaw tak a. Kha sikin a vuan hin irhil naw, a vuan hin chu. Ei phak ten thaw, ei thei ten. Eini khawm ei irzal, ki ti mai kha te. Johana bung 11 ren, kei hi grep hrui ki ni, nangni a awnhai nin ni a ti chu ei reng a bung khat ke. Gop ma ung ti ir iem vian naw u renghai. A kung Jisu Krista a awn ei ni kha te. Ei rengin ei kop a ni kha. Kha sikin ei sinthaw dang. A awn lian pan a awn sinthaw dang a ta, awn chin ten awn sinthang daw ti. Khang khan eini hawng kohran hi hmun khat eini tumen vain Pathien thu a hril a, Pathien tumen vain vanram kai rangin sawn naw roi. Chairman pa vain Pathien thu a hril a, chairman hi vanram kai rangin sawn naw roi. Ar ngaituhai a manang kha te. Nosienlan Synod irbumhai nei fe a, Presbytery irbumhai. I lo rang maw palai a i fe. Chong loi i loi ni maw kam maw maw. Ni ngaitu rang a ni kha te. A chongtu vai kha kam nang mak u reng. A aw fetu kha kam a nang a ni kha. Ama fetu zara khan keng restoration kha. Min an kut an inding thei kha te. Kha khan keng an i ham thei kha te. An i famkim thei kha te. Kha ang khan, Kohran upa vai vanram fe rangin sawn naw roi, secretary vai sina zong thaw naw. Kikut a tun lai takin kibai ngot a chonga, kibai ngot hi kam nang mak. Kike khom a nang ani kha, kiruang khom a nang, kiluhai hi kam a nang ding ani, an in siat naw khom ani thei. Kilupan kei chu kam nang viat naw khom a lei ti thei ani a chu. A kam a nang ani kha luboi in pai kha. Thisen pe thei mak ani kha. Khang khan u reng hai nin rengin kam nin nang ani. Ti khan in siat thang a vuan hin keima hin nangni ti nuam nawk ani. Kha sikin ei thei ten, thang ei ti, nin in tet nuam ani chu Philippi bung 3 a chang 16 a khan ei ti ma. I khom ni sian na nei i pha ten chi thi indikin man ti nei fe mai khan. A vuan tena i fe mai ang hin, indik takin ei phak ten. Kohran upa nin chu kohran upa sin thaw ri se, secretary nin chu secretary sin thaw ri se, member mai mai nin chu member mai mai angin a um ri se. A ang ruai ruai ang ruai. Lucifer a kha, ir vana reng ni maka vantirton ania, ania chu rengpa Pathian kha a khel nuam sikin Pathian in an thak pai. Kohran member, kohran member angin sin thaw ro. Kohran nupang, kohran nupang angin sin thaw ro. Ni over attack thaw rang ni mak kohran secretary hai, kohran upa hai kha. Setan in a attack nuam a Jisu Krista kha toina toi sikin Jisu Krista den nuam makar nen chung an thak pai ni kha. Kha sikin ei sin thaw tum sen, ei i phak ten, ei omna takan sin ei ti. Ir vanram kai naw ning, ir ti biak naw. Rengpa nang an ri chit, ei chan rang chan ni an pe ka ti. Thaw, khatin kha, ei ti thei ni sian lan. Ei thurchia insir. Ei ti ang ani ni chu mi tawm sikin thurchia insir ngai ni sikin. An khom in midang hai angin thei mak mai. Hnamdang hai angin thei mak mai. An khom Pathian in ni chang ko sian lan Pathian ni ko zel se. Ei thurchia insir a khan ei tin sual om in chu Pathian ni ngaidam se. Ei tin satna om an chu ei kohran ta rang le, hi za hongtu hai ta rangin Pathian in a tharin a thu malsawm rawk se Krista hmingin. Amen.